Bismillahirrahmanirrahim. Kita sedikit kembali ke zaman Umar radhiyallahu anhu, di mana Umar radhiyallahu anhu adalah palang pintu fitnah. Ketika palang pintu ya, apa namanya? Jadi ketika palang itu hancur, ya sudah, fitnah itu mengalir deras. Zaman Abu Bakar bisa dikendalikan, zaman Umar dapat dikendalikan. Tidak ada orang yang berani memberontak dan melawan khalifah di saat itu. Nah, ketika Umar radhiyallahu anhu telah dibunuh, maka palang pintu itu rusak dan fitnah mengalir deras hingga hari ini. Nah, Utsman radhiyallahu anhu itu dibunuh karena berita-berita bohong yang tersebar di saat itu. Mereka menuduh bahwa Utsman adalah orang yang nepotisme ya, keluarga saja yang ditunjuk, kemudian korupsi dan sebagainya. Dan nyebarlah itu berita sampai ke Kufah, Mesir dan sebagainya. Dan di waktu musim haji mereka berkumpul, dan sebagian para sahabat sedang haji dan sedang berada di luar kota Madinah. Mereka datang dan mereka mulai mengepung kota Madinah. Di saat itu Tolhah dan sahabat-sahabat yang mengatakan, kami siap membela, kami siap menjadi Ansarullah, sebagaimana dulu di zaman Rasulullah SAW, untuk juga membela Anda. Kata Utsman, kalau kalian taat kepadaku, pulanglah kalian, biarlah kami menghadapi sendiri. Begitulah sahabat Rasulullah SAW, kejantanannya luar biasa. Sudah tahu di depan mereka, di depan beliau ini ada puluhan ribu, 4.000 kalau tidak salah, orang-orang pendemo dari seluruh negeri datang untuk menurunkan Utsman radhiyallahu anhu. Di situ kenapa sih kita dilarang untuk berdemo? Ya. Ini salah satu sebabnya. Maka masuklah, dan seperti diceritakan oleh dokter tadi, dan terjadi pembunuhan. Lalu muncul fitnah, perpecahan di antara para sahabat dengan antara Muawiyah dan antara Ali radhiyallahu anhu. Siapa yang betul? Kedua-duanya adalah mujtahid. Ali mujtahid, sahabat Muawiyah juga mujtahid. Ini banyak cerita-cerita yang menjelek-jelekan Muawiyah, yang katanya haus kekuasaan, haus harta dan sebagainya. Siapa yang membuat ini? Yang membuat kalangan Syiah Rafidhah. Padahal mereka mujtahid, dua-dua mujtahid. Antara Muawiyah dan juga antara Ali radhiyallahu anhu. Tapi dari pandangan para ulama, yang paling betul adalah pendapatnya Ali radhiyallahu anhu. Nah, saat itu muncul juga kalangan orang-orang Khawarij, yang tadi yang membunuh Utsman radhiyallahu anhu adalah Khawarij juga. Ya, orang yang ingin keluar dari pemerintahan yang sah. Yang ini juga begitu, ingin keluar dari pemerintahan yang sah. Gak apa-apa itu. Biar bangun yang ngantuk-ngantuk ya. Saat itu orang-orang Khawarij itu berjumlah ada berapa? Sekitar 4.000 lebih lah. Ya, mereka ingin keluar dari Ali radhiyallahu anhu. Apa kata mereka? Bahwa Ali telah berhukum bukan dengan hukum Allah. Mereka mengatakan apa? Wa man lam yahkum bima anzalallahu faulaika humul kafirun. Barang siapa yang tidak berhukum dengan hukum Allah, maka dia adalah orang yang kafir. Ya.
Apa sebabnya perkataan mereka muncul? Karena perjanjian, ini kan lagi santai ya, ngobrol santai aja kan. Perjanjian antara Ali radhiyallahu anhu dengan Muawiyah. Ali radhiyallahu anhu mengutus siapa? Abu Musa al-Asy'ari. Kemudian dari pihak Muawiyah mengutus siapa? Amr bin As. Kemudian terjadi perjanjian di antara mereka untuk tidak saling berperang. Ya, berita itu sampai kepada orang-orang Khawarij. Orang Khawarij ini orang yang memanfaatkan agar mereka tidak dikisos oleh kaum muslimin yang telah membunuh Utsman bin Affan. Jadi mereka terus menimbulkan kerancuan, menimbulkan keraguan-raguan bahwa mereka berpendapat bahwa Ali itu tidak berhukum dengan hukum Allah Subhanahu wa taala. Maka mereka keluar dengan 4.000 orang dan mereka menetap di satu tempat namanya Haruri. Ya. Makanya disebut dengan Haruriyun, ya. Orang-orang yang menentang Ali radhiyallahu anhu. Ibnu Abbas tampil. Wahai Ali, wahai khalifah, saya ingin mengajak dialog mereka. Ya, bahwa pendapat mereka itu tidak betul. Lalu datanglah Ibnu Abbas menemui orang-orang Khawarij ini dan menyatakan kepada mereka, saya ingin dialog dengan kalian. Siapa pemimpin kalian? Baik, apa yang pertama? Yang pertama bahwa dia tidak berhukum dengan hukum Allah, katanya kan. Kemudian dan yang kedua, dalam perjanjian tersebut pihak Muawiyah tidak mau disebutkan ada kata Amirul Mukminin, suruh dicoret oleh pihak Muawiyah. Kata mereka, kalau saya mengakui bahwa Anda Amirul Mukminin, saya tidak akan memerangi kamu karena kita belum sepakat bahwa engkau sebagai Amirul Mukminin. Kata mereka, kalau dia bukan Amirul Mukminin berarti Amirul Kafirin. Paham nggak? Pihak Muawiyah itu tidak mau disebutkan dalam perjanjian tersebut Ali sebagai Amirul Mukminin. Nah, maka Ali radhiyallahu anhu menyetujui. Kenapa? Karena pihak memang mengatakan kalau kita sepakat engkau ditulis Amirul Mukminin, ya kami tidak akan berperang dengan engkau karena engkau Amirul Mukminin. Karena kami tidak menyepakati bahwa engkau Amirul Mukminin sekarang ini, ya kami tidak menyebutkan engkau sebagai Amirul Mukminin. Nah, orang-orang Khawarij ini mengatakan, ini Ali tidak mau mengakui sebagai Amirul Mukminin. Kalau bukan Amirul Mukminin berarti Amirul Kafirin. Berarti dia orang kafir. Nah, jadi pendapat itu sudah ada dari zaman dulu sampai sekarang yang mengatakan bahwa mereka bukan pemerintahan orang muslimin gitu. Itu Ali saja dikatakan bukan sebagai pemerintahan muslim gitu. Apalagi zaman sekarang ini. Kemudian terjadi dialog. Nah, kenapa harus mengutus orang? Ada Abu Musa al-Asy'ari, ada Amr bin As. Kenapa mereka tidak berhukum kembali kepada Al-Quran? Kenapa harus mereka yang berunding? Ya. Nah, dijelaskan. Pertama bahwa diutusnya 2 orang, Abu Musa al-Asy'ari dari pihaknya Ali, Amr bin As dari pihaknya siapa? Muawiyah, bahwa kalau masalah perempuan saja, suami istri mereka cekcok dan tidak ketemu jalan keluar, maka apa? Diutuskan dari keluarga perempuan dan juga dari keluarga laki-laki untuk bisa berdamai. Kalau masalah kemaluan saja ada 2 orang yang mendamaikan, apalagi ini masalah darah kaum muslimin, maka tidak ada salahnya. Kan ada ayatnya kan, apa namanya? Ayat yang menyatakan untuk islah di antara suami istri, fab'as bainahu hakaman min ahli wa hakaman min ahliha. Itu perintah. Masalah kemaluan saja harus ada yang menghukum mengadili duanya, apalagi masalah darah kaum muslimin yang lebih besar lagi. Kemudian kedua, kalau bukan Amirul Mukminin, Amirul Kafirin. Bahwa di zaman Rasulullah SAW ketika terjadi
perdamaian Hudaybiyah. Hudaybiyah tahun berapa? Tahun 6 Hijriah ya. Ketika Rasulullah SAW dilarang masuk ke kota Mekah. Bahwa Rasulullah SAW ketika perjanjian antara Rasulullah SAW dengan orang-orang kafir Quraisy, saat itu kafir Quraisy menolak untuk menulis dari Rasulullah SAW. Dan Ali radhiyallahu anhu waktu itu yang menulis. Ali radhiyallahu anhu diperintah Rasulullah SAW untuk menghapusnya. Ali nggak mau, nggak bisa Rasulullah. Engkau Rasulullah. Kata Rasulullah SAW, mana tulisan Rasulullahnya? Dengan tangan beliau dihapus sendiri tulisan Rasulullah SAW. Min Muhammad saja, bukan min Muhammad Rasulullah SAW. Mereka tidak mau. Rasulullah SAW mengiyakan. Kalau engkau Rasulullah SAW, saya tidak akan memerangi engkau. Nah, Rasulullah SAW apa itu berarti? Kalau beliau menghapuskan Rasulullah SAW itu. Nah itu akhirnya dari 4.000 itu kembali mereka separohnya, dan separohnya kemudian diperangi oleh Ali radhiyallahu anhu, yang lainnya bisa habis dibunuh oleh Ali radhiyallahu anhu, ya pasukan orang yang kafir tersebut. Artinya di zaman Rasulullah SAW, di zaman Ali radhiyallahu anhu, pembesar sahabat, ya orang yang sudah mendapatkan jaminan masuk surga, ya 10 asyara mubasysyirin bil jannah, diantaranya adalah Abu Bakar, Umar, Utsman, Ali radhiyallahu anhu, dan Tolha dan sebagainya. Itu saja mereka dikatakan bukan pemerintahan yang kafir, apalagi yang sekarang ini. Ya, orang yang paling takwa, ya, waliullah, ya. Ali kan waliullah, ya. Di antara wali-wali Allah Subhanahu wa taala. Itu saja mereka kan orang kafir. Artinya, kejadian yang dulu, kejadian yang sekarang masih juga relevan dengan kondisi kita sekarang ini. Kalau dikatakan pemerintahnya pun orang kafir, dari dulu pun sudah dikatakan begitu. Mereka siapa? Yaitu orang-orang Khawarij. Orang-orang yang ingin merusak hingga hari ini, yang kemudian menimbulkan teror-teror di mana-mana. Saya kira itu sedikit pengantarnya saja. ذلك الشر خير قال نعم قلت فهل وراء ذلك الخير شر قال نعم قلت كيف قال يكون بعدي أئمة لا يهتدون بهداي ولا يستنون بسنتي وسيقوم فيهم رجال قلوبهم قلوب الشياطين في جثمان إنس قال قلت كيف أصنع يا رسول الله إن أدركت ذلك قال تسمع وتطيع للأمير وإن ضرب ظهرك وأخذ مالك فاسمع وأطيع ataupun boleh sebut daraba dhahraka wa akhadha malak fasma' wa ati'. Hadis riwayat Muslim. Ini ringkasnya Hudzaifah, sahibu sirri Rasulullah. Hudzaifah ni pemegang rahsia. Dia suka benda-benda berita yang pelik-pelik, kan? Kita kadang kita tak nak, kita nak yang senang-senang, kan? Hudzaifah dia suka yang susah-susah, kan? Ditanya macam-macam pada Rasulullah. Baik, lepas baik ada buruk ada, lepas tu ada baik ada, lepas tu ada buruk ada, kan? Akhirnya Nabi mengatakan satu ketika nanti ada orang yang pemimpin-pemimpin, yakunu ba'di a'immatun, selepas aku nanti kemudian ada pemimpin-pemimpin, imam-imam. Imam ni bukan imam solat, imam ni pemimpin dalam masyarakat, imam-imam, pemimpin-pemimpin yang tidak mengikut hidayatku, petunjukku, tidak mengikut sunnahku. Okey, dan di kalangan mereka juga ada lelaki yang hati mereka hati syaitan, rupa manusia, kan? Maksudnya dah jauh lah daripada Islam apa semua, dah tak ikut sunnah, tak ikut hidayah, tak ikut sunnah. Lepas tu apa lagi, kan? Hatinya pun itu dari sudut praktikal, hati dia pun tak ikut, bukan zahir dan batin semua tak ikut, kan? Namun apa yang ditanya oleh Hudzaifah, kaifa asna'u ya Rasulullah in adraktu dzalik, apa yang saya nak buat kalau saya sampai mendepani perkara itu, sampai ke zaman itu. Tengok jawapan Rasulullah, tasma'u wa tuti' lil amir, engkau dengar dan engkau taat pada pemerintah. Okay, pemerintah itu artinya dia pemerintah Islam tapi tak ikut sunnah Nabi. Dia pemerintah Islam tapi dia tak ikut petunjuk Nabi SAW. Okay, dalaman dia pun tak tentu lagi, dalaman dia syaitan, luar je nampak macam manusia. Okay? Jadi dalam perkara ni tambah lagi tau, walaupun dia pukul belakang kamu dan dia ambil harta kamu, apa lagi zalim kalau pada kita lah, kan? Apa lagi zalim yang lebih daripada tu? Kena bunuh lah kot, kan? Tapi kiranya sebenarnya kalau kena bunuh dia selesai, kena bunuh kita tak rasa dah, kan? Ma limayitin min jurhin ilam, begitu pepatah Arab mengatakan ma li jurhin bimayitin ilam, tidak ada lagi sakit yang akan dirasa oleh orang yang dah mati.
Orang dah mati kita cucuk-cucuk, dia tak rasa sakit dah. Tapi orang yang kena pukul, dia masih hidup, dia rasa sakit. Pukul sakit. Sebenarnya lebih dahsyat lagi daripada dibunuh, kan? Kalau ikutkan sakit itu, dia ambil hartanya. Kalau dah mati, ambil harta, dia pun tak rasa. Tapi kalau dia masih hidup, ambil harta, tengok dia menangis, tengok dia sedih, kan? Okey. Nabi kata apa? Walaupun hartanya diambil, walaupun harta kamu diambil, walaupun belakang kamu dipukul, maka kamu kena dengar dan kamu kena taat. So artinya kat sini kita nak faham apa yang berlaku zaman sahabat relevan untuk zaman sekarang. Bahkan Imam Nawawi mengatakan, kita dalam syarah Sahih Muslim, mungkin hadis ini ataupun hadis lain, beliau mengatakan kita taat kepada pemerintah yang zalim, kan, selagi mana mereka tidak mengubah dasar Islam. Dia tetap kata solat, pergi solat. Dia tak solat. Kan? Imam Nawawi kata apa? Walaupun mereka itu bermasalah dalam diri mereka dan agama mereka. Dia kata solat. Jangan tak solat, solat. Waktu solat, kita ajak jom, ustaz pergi dulu. Pergi dulu, habis yang takkan kita tanya, kan? Kadang-kadang berlaku gitu, kita jumpa dengan orang waktu solat, Allah buka puasa sekali, kan? Datuk Anam, kan, kita bukan puasa sekali, betul nak pergi solat, dia orang tak solat, tapi dia orang ni mukim, kan, tak nak kata jamak-jamak ni dia orang tak faham sangat, kan. Jadi dia tak solat. So kita nak kata apa? Kata jom solat. Sila. Kan, fadal solat. Kan, doa untuk saya. Dah, jomlah sekali. Tak apalah. Dia tak kata pun tak apa, saya solat kejap lagi. Dia tak kata saya jamak, tak ada. Jadi zahirnya macam dia solat dengan niat lah kot, kan. Dia solat dengan niat, kan. Jadi kat sini sebenarnya dia kata solat. Dia kata okey, buat benda baik, tapi sebenarnya dia ada masalah. Imam Nawawi dah sebutkan dulu lagi, walau kanu ala ayyi halin, kan, fi dinihim wa fi anfusihim wa dinihim. Itulah lebih kurang, walaupun keadaan mereka itu walaupun apa sahaja keadaan mereka dalam agama mereka dan dalam diri mereka. Okey, so tetap kita kena taat dalam kebaikan sahaja. Innama ta'atu fil ma'ruf, taat pada hal yang ma'ruf. Okay, jadi sebenarnya masih relevan. Dan benda ni kita akan nampak saban hari, saban tahun, saban bulan, saban minggu ada sahaja khilaf yang berlaku. Cara nak selesaikan khilaf adalah merujuk kepada sunnah Rasulullah, merujuk kepada sunnah para sahabat. Okey, wallahu a'lam. Ini kan pemikiran orang-orang materialistis, ya. Pemikiran orang yang berpikir mencari ilmu untuk kerja. Saya kuliah di sini, nanti kerjanya apa? Ya. Saya belajar ini, nanti saya bisa dapat uang apa? Kan begitu. Nah, belajar tinggi-tinggi ya biar jadi direktur, kan? Biar jadi manajer, kan, ini kan. Ini kan pikiran kita yang sudah terbawa pikiran orang-orang materialistis. Serba apa-apa itu dihitung dengan uang. Saya berbuat ini, saya datang ke sini nih, mau dapat apa nanti? Saya membawa kawan ini, nanti saya mau dapat apa? Kita kan berpikirnya tidak. Berpikir kita adalah, saya melakukan ini, dapat pahalanya apa? Saya membantu kawan ini, nanti masalah dia membantu saya tidak membantu saya bukan urusan saya. Urusan saya adalah Allah ngasih pahala saya apa tidak? Meridhoi saya apa tidak? Kalau Allah meridhoi saya beri utang kepada orang lain. Nanti besok dia beri utang saya tidak berusaha, nggak ada urusan buat saya. Kenapa? Karena urusan kita adalah urusan akhirat. Tujuannya adalah untuk mendapatkan keridhaan dari Allah Subhanahu wa taala. Begitu pula orang mencari ilmu. Orang mencari ilmu itu bukan tujuan utamanya untuk saya nanti kerja apa, ya. Saya mencari ilmu adalah untuk mencari pahala, ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Man kharaja, ya, li talabil ilmi, astagfirullah. Barang siapa yang keluar untuk mencari ilmu, maka dia sedang berjihad di jalan Allah Subhanahu wa taala. Dan begitu banyak sekali keutamaan orang mencari ilmu. Hanya saja zaman sekarang mencari ilmu itu memang ada tingkatan-tingkatan. Ada degree, ada master, ada PhD dan sebagainya. Kalau dulu kan tidak. Ya, mungkin Aisyah radhiyallahu anha sekarang ini tingkatnya sudah profesor, kan, gitu. Mungkin, ya, bahkan mungkin lebih lah, bukan hanya profesor, lebih jauh dari tingkat profesor sekarang ini. Nah, seorang wanita belajar itu bukan karena nanti saya akan berkarir.
karir yang terbaik seorang wanita adalah di mana? Di rumah. Mendidik anak-anak mereka. Itu karir terbaik. Jadi walaupun jadi nantinya dia mendapatkan profesor, nggak kerja di luar pun tidak ada masalah. Kenapa? Karena jihadnya perempuan, wanita adalah di rumahnya. Gitu. Tinggi-tinggi, ya harus tinggi. Wanita itu ya diusahakan minimal titel ya. Apa namanya di sini? Degree-nya. Title-nya ya degree itu apa namanya? BA itu kan. Syukur-syukur sampai dokter kalau memang memungkinkan, kondisi yang memungkinkan. Ya. Maka buat apa sekolah tinggi-tinggi nanti ke dapur? Nah, itu justru itu. Ketika orang apa namanya seorang ibu yang berkualitas, insya Allah lahir anak-anak yang berkualitas. Ya. Ketika ibunya tidak mendidik, maka orang yang mendidik, siapa mendidik? Pembantunya. Yang didik sekarang gadget kan, HP, sibuk dengan nonton YouTube, ya nonton yang mereka yang didik. Makanya keluar anak-anak yang cengeng, anak-anak yang jauh dari agama, cengeng apa ya? Apa Ustaz? Tahu cengeng? Cengeng itu gampang menyerah. Apa ya? Semangatnya nggak ada. Masalah sedikit nggak mau. Apa namanya? Masalah sedikit lemas, malas. Capek. Nggak mau lagi. Mau belajar, saya susah belajar gitu kan? Itu kenapa? Yang didik ya orang-orang film-film yang dari Korea itu, kan? Nangis lagi, kan? Masalah pacaran lagi, ya sama di sini ya. Nggak ada, kalau di sini nggak ada ya. Kalau di Indonesia sana gitu tuh. Yang mendidik ya film Korea itu. Kalau kita namanya drakor ya, drama Korea itu. Itu. Kenapa? Karena ibunya sibuk untuk bekerja di luar. Ibunya mungkin pendidikannya rendah. Kenapa? Karena buat apa saya sekolah tinggi-tinggi kalau kembali ke dapur? Tidak. Justru sekolah yang tinggi lah, yang baik lah, biar mendidik, menghasilkan anak-anak yang berkualitas, budak-budak yang berkualitas kalau sini ya. Gitu. Insya Allah negara akan baik, negara akan menjadi negara yang berkualitas. Sementara ini kan negara-negara Islam ya kebanyakan adalah negara kelas 3 atau kelas 4 di dunia ini kan. Selalu menjadi negara yang rendah. Tapi Masya Allah Malaysia dengan dengan kemajuannya sudah mau satu derajat lah dengan negara-negara maju. Itu sedikit ada dana. Antum. Maksudnya ibu walau yang tinggi baik-baik akan menggoyang dari ini. Itu maksud Ustaz. Betul Ustaz? Ya, mengguncang dunia. Oke guys, kita bantu wanita lagi lah. Dari dua coba lagi. Soal terus dapat. Kalian. Wanita. Tak ada bagi lelaki lah. Soalan lagi. Kawan. Ya, alhamdulillah. Assalamualaikum Ustaz. Ustaz Dr. Fadlan. PRN pun ada dalam hal ini insyaAllah. Okey, soalan saya, sekiranya kita ada seorang pemimpin wanita yang mempunyai sifat seperti Aisyah Abu Bakar, adakah kita boleh mengangkat dia seorang pemimpin dan dia adalah satu yang kita dengar wanita tidak boleh dipengaruhi oleh kaum muslimin? Nanti tak jawab itu Ustaz. Ya. Oh iya. Okey, berkenaan dengan PRN kan. PRN ni intikhabat apa dia panggil? Kalau sana pemilu kan, pemilu. Okey. Kalau ikut dalam fiqh Islam kan, pemimpin wanita tidak boleh sampai ke tahap menjadi khalifah yang paling tinggi sekali ataupun Amirul Mukminin tu kan, dia tak boleh sampai tahap tu. Kan di bawah tu masih lagi ada perbincangan. Apatah lagi kalau berkaitan dengan berkaitan dengan urusan yang berkaitan dengan wanita. Contohnya dia jadi jadi hakim kan, hakim mahkamah urusan wanita kan. Dia jadi macam tadi doktor kan, doktor perubatan untuk sakit puan
kan. Okey, dia jadi apa-apalah yang berkaitan dengan wanita itu tak ada khilaf. Ya, jadi khilafnya yang selain daripada itu. Okey. Jadi tapi dua benda ni tak ada khilaf, iaitu kalau tinggi sekali tidak dibenarkan. Kalau dalam urusan yang khusus untuk wanita pun tak ada masalah, dibenarkan. Okey. Lain daripada itu ada khilafnya. Okey. Jadi terpulanglah kan, tengok mana yang lebih maslahah. Okey, dalam PRN, PRU sebenarnya kita tengok isu maslahah. Isu maslahah. Manakah yang lebih utama? Okey. Saya kira jawapan tu dah cukup kan? Cukup. Jadi saya nak tambah untuk jawapan yang sebelum ini, iaitu ada puisi Arab mengatakan al-ummu madrasatun idza a'dattaha a'datta sya'ban tayyibal a'raqi. Ibu itu adalah sekolah kan, ataupun madrasah. Sekiranya anda membinanya dengan baik, maka anda telah membina masyarakat kan yang mulia akhlaknya, ataupun yang mulia keturunannya. Okey, araq kan, yang mulia keturunannya. Dan ini sesuai dengan hadis Nabi SAW, innama bu'istu liutammima makarimal akhlaq, innama bu'istu liutammima salihal akhlaq. Okey, aku diutuskan untuk menyempurnakan kemuliaan akhlak. Okay, so caranya adalah dengan kena ada bakal-bakal ibu yang ilmunya tinggi. Kan, tinggi dalam dunia, tinggi dalam akhirat. Okey. Jadi macam yang Dr. Eddie sebutkan tadi, kalau ilmu dia dalam dunia tak tinggi, dia akan hantar kepada orang lain untuk belajar. Okey. Sedangkan mungkin orang itu mengajarkan ilmu-ilmu dunia yang akan diselitkan dengan pemikiran-pemikiran tadilah. Kenapa nak belajar tinggi-tinggi? Akhirnya ke dapur juga, kan? Dia tak nampak pula bahagian nak mentarbiah anak tu. Tarbiah anak itu adalah lebih sebenarnya kepada ibu. Walaupun ayah pun bersamalah dalam perkara tu. Okey. Dan kalau dalam urusan dunia. Kalau dalam urusan dunia ni bukan saja dunia-dunia tau. Dia dunia yang ada kaitan dengan akhirat. Contohnya kekeluargaan. Macam mana ibu ni dia nak ajar anak dia, kan? Dia ibu ni memang ialah perempuan kan. Dia nak ajar anak perempuan dia dan anak lelakinya untuk nak masuk ke dalam dunia yang sebenar. Satu, kalau dia tak ada ilmu, dia tak tahu apa yang berlaku di luar sana. Kan? Dia tak tahu apa masalah, apa peluang kan. Dan kalau nak masuk dalam dunia keluarga pula, anak dia pula nak kahwin nanti. Dia berkata, kahwin, mak apa nak buat kahwin? Pandai-pandai kau lah. Kan? Nak buat apa? Pandai-pandai kau lah. Tengok YouTube. Kan, tengok YouTube Sini banyak tengok YouTube lah sekarang ni. Tengok Korea, tengok filem Korea, tengok ambil daripada situ. Tengok kita pun sebenarnya tengok filem Indonesia kan ada kan. Kan, dia orang lah saya tak tengok sangat. Ataupun orang lain lah. Jadi kalau kita boleh bezakan ini betul, ini salah, ini betul, ini salah. Saya dulu lagi saya dah cakap dah kan. Dululah kan dalam kelas-kelas apa yang pernah masuk kelas saya dulu, kalau anak tengok YouTube, tengok sekali dengan mereka. Tengok sekali YouTube tu. Biar betul. Kan Ejen Ali lah apa, tengok sekali. Boboiboy kan. Kuasa 3 kan, biar betul kuasa 3 kan. Ada kuasa 3. Kan? So kita cakap ini tak boleh percaya kan. Kau tengok tak apalah kan, tapi kau percaya jangan. Tak ada manusia tu jadi 3 kuasa, tak ada. Jadi apatah lagi 10 lah apa semua kan. Itu semua imajinasi sahaja. Ingat yang tu kan. Ada musim-musim perayaan, kena ingat ni nak masukkan pokok Christmas ke dalam rumah kita, minta maaf kita tak buat yang tu. Kan itu dah menyalahi agama Islam. Tapi best lah baba kan. Best lah masuk pokok kan, letak tu dapat hadiah kan. Ada baba Noel ataupun Santa Claus kan, dia malam-malam hantar, mana ada kan. Itu orang tu yang beli kan. Bapak dia beli. Kita huraikan benda-benda tu. Ini menyalahi tauhid dan sebagainya. Kalau kita tak tengok, macam mana kita nak huraikan? Dia akan percaya nanti. So bahaya itu. Dan kalau dia ada soalan nak tanya kita, kan, dia ada soalan nak tanya kita, kita asyik tak boleh jawab je kan soalan tu. Kan lama-lama dia pun kata, mak aku ni kan tanya pun tak boleh jawab, biar aku tak tanya. Dia pun dah tanya orang lain. Tanya orang lain pun jawab pula. Kalau kita dapat, okey mak tak boleh jawab, tapi kau tanya dia ni tanya makcik kau ni. Dia ada ilmu. Tak apalah. Tapi kalau kita pun tak tahu siapa yang ada ilmu, kan? Tak boleh nak bagi nasihat. Dia akan cari orang yang akan beri influence, beri influence pengaruh yang negatif pula kepada dia. Okay, so penting sangat-sangat anak-anak perempuan kita diajarkan dengan ilmu yang setinggi mungkin. Okay, tapi kena ingat, jangan sampai anak lelaki pula tak reti buat kerja.
Kan jangan tadi sebenarnya kan tadi soalan tadi bagus, iaitu belajar tinggi-tinggi ke dapur juga. Kan? Ini satu soalan kita dah jawab yang tu. Tapi kena ingat satu lagi, iaitu kalau kita nak fokus pada anak perempuan, jangan sampai ke tahap kita abaikan anak lelaki. Masuk bilik perempuan, bersih. Masuk bilik lelaki, ya Allah, store kan. Tahu store kan? Maknanya khazanah yang tak teratur. Kita nak dia sama level. Okey, masak. Kita nak yang lelaki pun boleh masak. Kan, walaupun saya tak pandai masak, saya pandai makan kan. Tapi kita nak kalau boleh dua-dua ada. Dia boleh selamatkan diri dia. Kalau dia nak kena belajar dekat negara kafir, dia nak belajar katalah pengajian yang khusus. Imam Syafi'i menggalakkan pengajian apa? Pengajian perubatan. Kan kena perubatan ni, kena buka ni, selak ni, jangan bagi orang kafir buat. Biar orang Islam yang buat. Okey? Dia kena belajar. Nak belajar dekat negara Islam mungkin tak boleh, belajarlah dekat negara yang non muslim ni. Hukum hakam tu dia kena tahu. Kan? Dan antara yang penting sekali adalah makanan tu. Masak yang 5 minit selesai. Jangan masak duduk setengah jam, 1 jam, 5 minit selesai, 5 minit selesai, 5 minit selesai. Itu yang penting sebenarnya. Okay, jadi kita kena keluarkan diri kita semua ni daripada mentaliti anak perempuan tak payah belajar. Tak, ini salah sebenarnya. Salah sangat-sangat. Talabul ilmi faridatun ala kulli muslim wa tak ada, tu riwayat tambahan yang daif. Ala kulli muslim. Tapi muslim ini Nabi kata an-nisa'u syaqa'iqur rijal. Wanita adalah adik-beradik kepada lelaki. Bila menuntut ilmu fardu ke atas orang Islam, kalau disebutkan begitu maksudnya muslimah pun masuk sekali. Muslimah masuk sekali, jangan risau. Okey? Kalau disebutkan lelaki perempuan, lelaki perempuan. Lelaki perempuan sahaja, perempuan sahaja. Tapi disebut lelaki sahaja, maka perempuan masuk sekali. So ingat yang tu, kita kena nak habis dah? Belum. Okey, tanya soalan. Bagi hadiah kat dia. Lanjutan sikit. Di kalangan profesional kat luar Ustaz, profesional kat luar, engineer, doktor, whatever lah, you know. So basically antara persepsi dan terbukti, mereka mengatakan wanita yang apabila dia menjadi ketua, mereka lebih detail daripada orang lelaki. Nombor 2, kadang-kadang kalau tengok macam staff ni, kalau bos dia wanita, dia stres. Tapi kalau bos dia lelaki, orang lelaki ni dia santai sikit. Mungkin Ustaz boleh sedikit komentar? Ustaz mana? Ustaz Fadlan ke Ustaz Adi? saya mula dulu Dr. Adi. Saya mula dulu pasal Dr. Adi datang jauh-jauh kan. Saya pula banyak cakap kan. Minta maaf lah. Pasal saya dah lama tak berforum. Okey, baik. Memang betul. Lelaki biasanya dia pemikiran dia makro. Makro ni macam lebih umum kan. Kita tengok detail, tak detail, lebih kurang gitu je. Perempuan dia akan tengok, dia akan dia akan tengok kan. Semua dia akan tengok kan. Kenapa letak beg kat atas? Salah ni, patutnya kat bawah. Kan? Kita lelaki letaklah mana-mana pun tak kisah. Kan? Kenapa ustaz letak sengit-sengit ustaz? Kan? Kena tegak ustaz kan? Itu perempuan yang tengok. Kan, sebab tu kalau bunga-bunga bagi perempuan kan, ada benda-benda perempuan yang tengok, ada perkara lelaki yang sesuai. Tapi kita kena ingat, ada lelaki dia ada sifat perempuan. Maksudnya sifat perempuan yang tadi tu. Kan, maknanya dia teliti. Ada perempuan pula dia ada sifat lelaki yang makro tadi, tak kisah pun. Okey. So kita kena dia panggil apa kalau dalam ilmu psikologi agaknya dia panggil feminin ke dengan maskulin punya power ke apa benda dah. Gitulah lebih kurang. Saya belajar sikit-sikit yang tu. Dalam Islam sebenarnya ada je benda tu. Kan? So apa pun kita kena tahu. Kalau kita ni lelaki, ajar Rasulullah dah ajar pada kita, lelaki cara lelaki, perempuan cara perempuan, asingkan tempat tidurnya, semua tu nak mendidik. Kan, Nabi ni lelaki jadi lelaki, perempuan jadi perempuan. Okey. Balik pada soalan tadi, kalau pemimpin adalah perempuan, memang kan kebiasaannya dia teliti. Okay, dan itu akan menyebabkan bukan sahaja orang lain stres, dia pun stres juga. Dia akan stres, betul. Dan bila dia stres, suami dia pun stres, anak dia pun stres, kan banyak stres tu. Kecuali kalau dia boleh belajar daripada rakan-rakan sekerja yang lelaki bagaimana tak jadi stres. Itu tak apa. Okey. So sebenarnya dua-dua ni penting. Tengok secara makro penting dalam pengurusan kan. Makro betul. Mikro pun penting juga. Kan, tapi kalau dua-dua tu makro anak tu entah jadi apa tak tahu. Kalau dua-dua mikro pula, kalau makro dua-dua, anak tu dah jadi dia tak ada panduan. Kan semuanya tengok umum-umum je kan. Tapi kalau contohnya yang lelaki tu dia makro, isterinya mikro. Boleh faham kan? Boleh. Maknanya dia tak tengok umum, tengok detail. Maka suami akan kata bagi arahan. Okey. Buat
tolong buat lunch, makan tengah hari. Macam mana nak buat? Tanya mak. Kan selesai. Betul tak? Kan? Dan kalau boleh, kadang-kadang boleh jadi sebaliknya. Kadang-kadang ada suami yang dia memang suka masak kan daripada awal. Sebab tu daripada awal lagi nak kahwin, tengok kita ni jenis mana. Kan, kalau kita jenis yang suka masak, carilah pasangan yang tak suka masak. Okey lah. Kalau kita suka masak, dia suka masak, kita masak, dia komen. Kan nak marah kan? Jangan cari itu. Kan sepatutnya gitu. Itu cara saya lah kan. Okey. Dan kadang-kadang dia boleh berlaku sebaliknya, yang suami lebih detail, dia kena cari isteri yang tak berapa detail. Kan, kalau dalam bahasa lain, kalau kita suka cakap, jangan cari isteri yang suka cakap juga, bergaduh nanti. Perdebatan perdana kan. Anak tengok kan bergaduh. Tak. Kalau kita kurang cakap, cari isteri yang banyak cakap. Kita dengar. Oh ya betul. Tak salah tu. Ya betul. Kan okey. Jadi begitu sebenarnya. Kena ada balance. Dan memang yang lebih sesuai. Okey, soalan ni kat sini. Ni saya bagi soalan ni, siapa yang berjawab dia dapat hadiah yang tu, dan hadiah saya juga. Ada hadiah saya pun ada juga dalam tu. Okey. Buku terbaru saya tentang Habib tu kan. Okey. So minta sediakan minda anda semua. Okey, boleh Apa soalan ni lupa dah. Siapakah yang lebih utama untuk memimpin pada peringkat yang atas sekali? Adakah makro ataupun mikro? Kat tangan. Kat. Apa jawapan dia? Saya saja tengok sana. Tak nampak sini. Ya. Makro ke yang mikro? Makro. Okey. Dia dapat boleh bagi dua hadiah, betul lah. Hadiah tu dia dah dapat hadiah tadi. Bagi lagi tak apa. Hadiah saya pun kita akan bagikan. Okey. Jadi huraiannya ialah, kalau kita berada atas sekali, kan Nabi kata apa kan? Jangan cerita pada saya tentang yang berlaku kat bawah ni. Kerana saya nak keluar dalam hati saya, dalam keadaan hati saya ni tak ada bias pada orang. Itu adalah pemikiran makro. Dia tak boleh mikro, dia kena makro. Okay, kalau dia jadi mikro, dia akan jadi masalah. Muawiyah radhiyallahu anhu, dia tak ada masalah pasal apa? Pasal dia makro. Iaitu dia kata, antara saya dengan apa? Jangan sama. Ini mikro. Antara saya dengan orang ramai, tarik sikit. Orang ramai adanya tali, kan? Kalau mereka tarik, saya akan lepaskan. Kalau mereka lepas, saya akan tarik. Okey, tarik balik. Lepas, tarik. Nampak? Jadi benda tu akan jadi seimbang je kan? Okey. Lepaskan. Saya pun lepaskan. Tarik. Saya pun tarik. Apa jadi? Nampak? Tension. Betul tak? Sebab tu dia kena ada yang tu. Antara saya dengan masyarakat saya ataupun rakyat saya adanya satu, apa dia panggil lah, hablun kan. Kalau tak silap hablun kan. Kalau mereka melepaskan, saya akan tarik. Kalau mereka tarik, saya akan lepaskan. Sebab tu Muawiyah disukai dan disayangi sebagai pemimpin di negeri Syam. Okey? Cukup yang tu kan. Banyak pula ni. Saya lain kali panggil banyak kerap sekali program. Saya kurang sikit cakap kan. Okey, terima kasih.